Hola, mi gente. Prepárense para lo que viene. La energía está encendida y esto apenas comienza. Hoy le traemos una historia que quizás no conocían. Una conexión profunda entre Cuba y uno de los íconos más grandes del reggae mundial. ¿Sabías que Rita Marley, la querida esposa de Bob Marley y una verdadera leyenda del reggae, nació en Santiago de Cuba? Sí, nació aquí, en nuestra tierra. Acompáñame a descubrir cómo una cubana terminó siendo figura fundamental en la historia musical mundial. Su nombre completo es Alfarita Constancia Marley Anderson. Nació en Santiago de Cuba el 25 de julio de 1946. Rápidamente su familia se trasladó al barrio de Trenton, Kingston, donde la música y el movimiento Rastafari estaban en auge. Desde pequeña, Rita mostró su talento en el canto, formando parte del trío The Soulettes en los años 60. Pero, ¿qué hace aún más sorprendente su historia? Que esa misma Rita, esa cubana de corazón, sería la mujer que convivió con uno de los íconos más grandes del reggae y que luchó por su legado y por su pueblo. En 1996, Rita y Bob Marley se casaron. Desde entonces, ella fue su gran compañera, ayudando en los coros de... Ya desde prometida con Bob Marley, Rita se convirtió al movimiento Rastafari, presenciando la visita de Haile Selassie a Kingston en abril de 1960. Su vida siempre estuvo marcada por esa unión, por ese amor por la cultura africana y por la lucha por la igualdad. Pero no fue todo fácil. Cuando Bob Marley alcanzó la fama mundial, dejó de vivir con Rita, mudándose a una lujosa mansión, donde vivió con amantes. Rita enfrentó el rechazo por ser de piel negra. A pesar de todo, Rita crió con amor y dignidad a varios de los hijos de Bob Marley que tuvo con otras mujeres. Tras la muerte de Bob Marley en 1981, Rita Marley emprendió su camino en solitario. Se granjeó éxitos en el Reino Unido, apoyando siempre la memoria y el legado de su esposo. En 1998 creó en África la Fundación Rita Marley, como extensión de la de Bob. Su labor fue y sigue siendo un ejemplo de compromiso social y cultura. Pero la historia también tiene sus momentos duros. En su autobiografía, No Woman, No Cry, Rita describe cómo vivieron en Jamaica en la pobreza y narra las infidelidades y los momentos difíciles, incluso una violación por parte de Bob Marley tras su separación, que dio origen a su último hijo. La historia de Rita Marley es una historia de lucha, de identidad y de orgullo negro y caribeño. Desde sus raíces cubanas, pasando por Trenton hasta África, Rita Marley nos muestra que nuestras raíces son profundas y universales. Como cubanos tenemos un vínculo con esa cultura, esa historia de resistencia que todavía vive en cada uno de nosotros. Así que la próxima vez que escuches No Woman, No Cry, recuerda que está la voz de una mujer que nació en Santiago de Cuba y que su historia habla de lucha y esperanza. Rita Marley, la cubana que conquistó el mundo y que siempre lleva en su corazón nuestras raíces. A pesar de todo, en Cuba poco o nada se habla de la santiaguera, la cubana Rita Marley. ¿Te sorprendió esta historia? ¿Conocías esta faceta de Rita Marley? Déjalo en los comentarios. Comparte este orgullo cubano y suscríbete para seguir descubriendo historias que nos unen. Nos vemos en la próxima aventura.